Յաջորդը պիտի անցնինք Լենա Տիշոյեանին, որ երեք զաւակներու մայր մըն է, երեք հայ զաւակներու մայր մըն է, ինչ ըսենք, շնորհաւոր ըլլայ, մեծ աղջիկը ամուսնացաւ վերջերս եւ նորէն հարսանիքի կը պատրաստուիք Հայաստան եւ մեզի կը տրամադրէք Յակոբը, որ իսկապէս եզակի գործ կը կատարէ։ Լենա, սկաուտական շարժում։ Հիմա քիչ առաջ Վաչին հետ կը խօսէի, ըսաւ, երկու աղջիկներդ սկաուտ եղած են Հալէպ։ Ի՞նչ է սկաուտ։ Նախ շատ շնորհակալ եմ Հոմենթմենի վարչութեան անունով ըսեմ, մեզի այսօր հիւրընկալելուն։ Ես ամէն շաբաթ հոս եմ որպէս Յակոբի մայր, բայց այսօր որպէս Հոմենթմենի վարչութեան անունով պիտի խօսիմ։ Ուրեմն մենք ամէն շաբաթ սկաուտները որ կու գան, նախ թիւը ըսեմ, 82 սկաուտ էինք։ Եթէ երկու տարի առաջ դառնանք, 20-ը չէր անցներ։ Այսինքն երկու տարուայ մէջ սկաուտներուն թիւին բարելաւումը կը պարտինք սկաուտական խորհուրդին, վարչութեան եւ խմբապետական կազմին անշուշտ, որ բոլորը շատ մէկ ճիգով կ'աշխատին։ Մեր բոլոր սկաուտները ամէն շաբաթ ժամը 2-էն 4 կը հաւաքուին Վարդանանց եկեղեցւոյ սրահը։ 4 տարեկանէն մինչեւ 82, 85 տարեկան, այսինքն Հոմէն ընդմենական ունինք։ Բոլոր հայ կրնայ անդամակցիլ Հոմէն ընդմենի, տարբեր եկեղեցի, տարբեր դպրոց, բայց հաւաքուելու վայրը սկաուտական, այսինքն activity-ներուն կամ ինչ որ իրենք կ'ընեն, Վարդանանց եկեղեցւոյ մէջն է։ Ուրեմն խմբաւորումներու բաժնուած են սկաուտները տարիքային, ամենէն փոքրերը 4 տարեկանէն կը սկսի մինչեւ 7, կակուղ թաթիկ, 7-էն 11 ունինք գայլիկ արծուիկ, իսկ 11-էն մինչեւ 15 արի արենուշ, ատկէ վերջ կ'ըլլան երէց եւ պարմանուհի։ Եւ արդէն կը պատրաստուին ապագայ խմբապետներ դառնալու եւ այսինքն պաշտօններ ունենալու։ Կա՞ տարիք, որ կը հեռանան, այսինքն համալսարանի տարիներուն կամ high school-ի կամ կա՞ տարիք, որ երբ կը պակսի։ Հիմա գիտենք մեր դպրոցներու մէջ ընդհանրապէս նախնական տարիները շատ աշակերտ կան, կամաց-կամաց կը պակսին։ Կա՞ այդպիսի շարժումը Հոմենթմենի մէջ։ Այո, սկիզբը կար, բայց հիմա քանի որ այսինքն բոլոր տարիքներու մէջ լաւ թիւ ունինք, եւ աս սկաուտները ամէն շաբաթ գալով, այսինքն իրարու հետ մտերիմ թէ մթնոլորտ, թէ այդ ընկերային կապն ալ կայ, եթէ յատուկ պատճառով կրցան, այսինքն բացակայեցան, բայց անպայման եթէ այսինքն կրցան, կու գան ամէն շաբաթ, եւ եթէ անշուշտ commute կ'ընեն, ամէն շաբաթ կու գան, եւ մենք այս տարի ունեցանք խմբապետ, որն է եղբայր Մկո Խդրլարեան, որ հրաշալի գործ կը տանի, այսինքն սկաուտներուն հետ։ Շատ, այսինքն լաւ աշխատանք կը տանի, կը սիրցնէ եւ ալ դա սկաուտական activity-ներ ալ կ'ընեն իրենց, օրինակի համար երէկ barbecue ունէին հայր սուրբին տունը, սկաուտութենէն վերջ։